Mentre ci avviamo a concludere questa solenne celebrazione eucaristica, volgiamo lo sguardo a Maria Santissima che oggi è associata alla passione, morte e resurrezione del suo divino figlio. Ai piedi della croce la Madonna divenne madre dei discepoli di Cristo, madre della Chiesa e dell'intera umanità, madre misericordia. Pozdravia obecnie tu wielbrzymu z Polski. Wielce chorobowe klaspa. Nasza klepa. Oraz wszystkich czcicieli Bożego Milu. Messo a Luca o Owen tók sér krossstafinn í hendur áðan bara farið að rigna þarna, ég ætla nokki taka mikið bara dropar þetta eru relátatir að grjúpa fyrir páanum þetta allt til miklu og tindatók Já Sjáum að páanum ekið upp í einhverjum bíl Væntanlega inn í kirkjuna Oh, yeah.
einhvers staðar inn í kirkjuna en bílinn var allavega þarna síðast. Sérstaklega fallegur dagur hérna núna. Sunnudagur 28. apríl. Já, við svona Angelo kastalan og einhverja byggingu sem ég kann ekki alveg deili á hér. Eitthvað glæsileg þó. Hér sjáum við Tíberána. Jæja, hér sjáum við kirkju sem heitir St. John's in Lateral eða kirkja heilags Jóhannesar. Væntanlega Jóhannesar lærisveinn. Fyrir og þinn fyrir framan þetta. Nýja sig. Hér erum við komin inn í næsta hliðarherbyggi við hliðina. Þessi mynd af einhverjum páfa þarna. Pétur. Svo hérna grafir einhverja páfa. Já. Svo koma hérna held ég fyrst Páll postuli og
Jakob Fox. Thomas. Philippus. Ups. Keira fólki hérna. Já, þetta glæsileg kirkja. Matthías eða Matthäus. Matthäus. Símon. Bartholomeus. Santa Jakobs Mínor. Hér síðan Jóhannes og hér Andrés.